Cawson gyfuddiad llwyddiannus iawn eleni, sy'n llawer uwch na hyn a gawson ni yn 2011, ac mae'n rhoi swm enfawr o ddata i ni ei prosesu. Ar ôl iddo gael ei gasglu, mae dwy ran i'r data. Yn gyntaf, mae'r holl ymatebion electronig y roddwyd. Mae'r holl ymatebion papur hefyd, felly mae'r holl ymatebion papur, sef 2,5 filiwn ohonynt, wedi sganio i mewn a'i cyfuno ar holl ymatebion electronig yn greu un set data, lle gall camau nesaf y prosesu ddechrau. Unwaith y byddwn yn casglu eich data, rydym yn cymryd y data hwn ac yn throi'n ystadegau sy'n cynrychioli ein poblogaeth orau. Felly byddwn yn edrych i weld lle mae unrhyw ddyblygiadau a cheisio nodi lle y bu unrhyw wallau wrth gwblhau. Rydym yn cymryd safon y ffigurau o ddifrif. A dweud y gwir, oherwydd ein bod mor angerddol am yr ystod o wahanol ddefnyddiau y mae'r data cyfrifiad yn ei defnyddio. Gan ein bod yn gwybod nad yw pawb wedi llenwi ffurflen cyfrifiad, rydyn yn amcamgyfri ar gyfer y boblogaeth gyfan. Unwaith y byddwn wedi gwneud hynny, rydym yn cynnal ymarfer sicrwydd ansawdd cynhwysfawr iawn, ac yn cymryd ein hamcamgyfrifon cyfrifiad, ac yn edrych arnynt ynghyd destun y pethau eraill yr ydym yn ei gwybod. Pethau fel, faint o bobl sydd wedi cofrestru gyda meddyg, neu faint o bobl sydd wedi cofrestru ar gyfer trip, neu faint o bobl sydd wedi cofrestru i fynd i'r ysgol. Ac mae hynny'n rhoi cymhariaeth braf iawn i ni mwyn gwirio a yw'r amcangyfrif ein cyfrifiad yn mesur y boblogaeth gyfan. Diolch yn fawr iawn i bawb a lenwodd ffurflen y cyfrifiad. Rydyn ni'n edrych ymlaen yn fawr at weld y darlun cyfoethog gwych iawn o Gymru a Lloegr.